Boško Obradović. Hvala, gospodine predsedavajući. Pa, ajmo da razrešimo konačno jednom tu dilemu Ljotić, koja toliko interesuje predstavnike Srpske napredne stranke, jer, kao što vidim, nema većeg popularizatora Dimitrija Ljotića od Srpske napredne stranke. Ja sam, naime, učio od najboljih, od Vojislava Šešelja i Aleksandra Vučića, koje sam upoznao na štandu Nove Iskre na sajmu. Kolega Obradoviću, pa nije pominjao, ko je pominjao Ljotića? On se s Ljotićem i budi i spava. Nije Marković pomenuo Ljotića, molim vas. Nemojte sad da širimo priču. Izvolite, nastavite, ja sam vam dao repliku, ali nije... Izvolite. Hvala, predsedavajući. Pa eto, ja taman da hoću da objasnim, a vi mi ne date priliku. Dakle, hoćemo Novu Varoš, nema nikakvih problema. Dakle, Dveri nisu na vlasti u Novoj Varoši, to je još jedna laž Srpske napredne stranke. Na vlasti u Novoj Varoši su preletači koji su prešli u redove Srpske napredne stranke, prodali i izdali mandate koje su im građani Nove Varoši dali da bi bili protiv Srpske napredne stranke, došli na vlast koju smo mi podržali, to je tačno, vlast koja je smenila Srpsku naprednu stranku. To je prva opština u Srbiji gde je smenjena vlast Srpske napredne stranke, to je bila Nova Varoš. Ja se ponosim što su Dveri u tome učestvovale, tako će biti i u drugim gradovima i opštinama Srbije. Ali onda, kada smo smenili vlast Srpske napredne stranke, onda su oni koji su bili deo te nove vladajuće većine prodali svoje mandate Srpskoj naprednoj stranci i formirali novu vlast i izdali interese građana Nove Varoši. Do dana današnjeg u tužilaštvu u fijokama stoje krivične prijave koje smo podneli protiv vršioca vlasti iz redova Srpske napredne stranke, nekadašnjeg i predsednika opštine i načelnika Zlatiborskog okruga, koji je naravno oštetio budžet opštine Nova Varoš u milionskim iznosima, ali ga štite visoki funkcioneri Srpske napredne stranke rodom iz toga kraja i sve te afere završavaju u fijokama sudova, tužilaštva i policije. Dakle, to vam ja govorim. Kriminal i korupcija nisu više demokrate na vlasti. Vi ste na vlasti i kriminal i korupcija i dalje cvetaju i dalje se šire i vi ih podržavate. Hvala.